Tameṭṭut d tyaziḍt. Tamɛayt n yiwet n tmeṭṭut yettṛebbin yiwet n tyaziḍt. Yal tin d taɛezzult-is iɣer tessuggum cwiṭ. Myal ass la d as-d-teggar yiwet n tmellalt n lfeṭṭa. Nettat am tin iḥeqren, la tesḥissef am acemma. Alarmi d ass n tin-as, i tura dɣa yiwet-agi, ur as-d-rniɣ weltma-s, a ulac ur tewwiḍ sani. Ahat lemmer ad as-rnuɣ deg učči tili nettat, di terra diɣen trennu, ad iyi-d-teggar snat. Dɣa deg učči as-ternu, alarmi tuf teqqerḍel, tuɣal annect uqeffu, si tassemt armi tergel. Dɣa ssin i d abrid, ad temmet tyaziḍt truḥ, di nettat tɛadem iẓri-s, f ṛṛay-is tesseqnunuḥ. Tamɛayt iwimi tenniḍ, ɣef kra zzuznen leɣrur, la yesḥejlif a s-tiniḍ i ddunit mazal aggur, in-as a gma ma ur terwiḍ, ɛeddi seglu s weɛrur.